Halo guys, kembali lagi bersama saya Reza dari Supercar.id. Dalam video kali ini kita akan lihat proses perbaikan mobil Ford Fiesta dengan keluhan ada bunyi pada saat melewati jalan yang rusak. Berikut estimasi biaya perbaikan Ford Fiesta. Karet support 950.000, engine mounting 2.900.000, shock breaker depan 1.750.000, ball joint depan 600.000, link stabilizer 950.000, jasa ganti karet support 250.000, jasa ganti engine mounting 400.000, jasa ganti shock breaker 250.000, jasa ganti ball joint 200.000, jasa press ball joint 150.000, jasa ganti link stabilizer 200.000. Jadi totalnya hanya Rp8.600.000 saja, dan kami akan memberikan garansi selama 3 bulan.
Oke guys, itulah proses perbaikan mobil Ford Fiesta dengan keluhan ada bunyi-bunyi saat melewati jalan yang rusak. Ternyata begitu kami lakukan pengecekan, ada kerusakan pada bagian shock breakernya sehingga harus dilakukan penggantian. Dan jika Anda memiliki permasalahan yang sama, Anda bisa mengunjungi website kami atau nomor telepon yang tertera di bawah sini. Saya Reza dari Supercar.id, jangan lupa subscribe untuk melihat video kami lainnya, oke? Semoga informasi ini dapat bermanfaat buat teman-teman semua. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi website kami di Supercar ID atau hubungi nomor yang tertera di bawah sini. Sampai jumpa di video selanjutnya.